àwọn ìkàn nínú agboolé amúlùúdùn àti lágboolé eré ìtàgé tí ọdún 2023 tó lò mọ́gbà tí wọ́n tẹrígbàsọ nínú ọdún 2023 àwọn rèé o ní ṣísẹ̀ntẹ̀lé: Murphy Afọlábí, Fádèyí Olóró, Mohbad àti àwọn èèkàn lágbo eré amúlùúdùn míì ni wọ́n kú nínú ọdún 2023. Murphy Afọlábí òun ló jáde láyé ní ọjọ́ àìkú ọjọ́ 14 oṣù karùn-ún ọdún 2023 ni Murphy Afọlábí ló wọ̀run yànnàyànnà. Ó sì juwọ́ sí ilé ayé wípé ilé ayé ó dìgbà ó ṣe o lẹ́ni ọdún mọ́kàndínláàádọ́ta. Alága TAMPAN Bọ́lájí Amúsàn Mr Latin ló kéde ikú Murphy Afọlábí lẹ́yìn tí Bọ́lájí Amúsàn tó sọ wípé àwọn ò lè sọ nǹkan tó ṣe okùnfà ikú Murphy Afọlábí kí Ọlọ́run kó foríjì yìí. Ẹlòmíín tó tún jẹ́ ìlúmọ̀ọ́ká olórin òun ni ìlérí olúwa alọ́ba, ìlérí olúwa ọládìméjì, ẹni tí ọ̀pọ̀ èèyàn mọ̀ sí Mohbad. Òun náà jẹ́ ọ̀kan lára àwọn ọmọ lẹ́yìn gbajúgbajà olórin tàkasúfèé Azeez Fáṣọlá tí ọ̀pọ̀ mọ̀ sí Naira Marley. Oníṣòwò olórin ló kéde ikú rẹ̀ lójú òpó Twitter rẹ̀ wípé ó ti jáde láyé. Mohbad ó jáde láyé ní ọjọ́ 12 oṣù kẹsàn-án ọdún 2023 ní ẹni ọdún mẹ́tàdínlọ́gbọ̀n 27 years. Ọ̀pọ̀ awuyewuye ló ti wáyé lẹ́yìn ìpapòdà olórin tàkasúfèé ọ̀hún kí Ọlọ́run kó foríjì o. Ẹlòmíín tó tún jẹ́ ìlúmọ̀ọ́ká lágbo eré tíátà òun ni Òjó Arówósafẹ́, ẹni tí ọ̀pọ̀ mọ̀ sí Fádèyí Olóró. Ariwo sọ lórí ayélujára lálẹ́ àti òru mọ́júmọ́ ọjọ́ 7 oṣù kẹta ọdún 2023 lẹ́yìn tí gbajúmọ̀ òṣèré tíátà Òjó Arówósafẹ́ tí ọ̀pọ̀ mọ̀ sí Fádèyí Olóró tó jáde láyé lẹ́yìn àìsàn ọlọ́jọ́ díẹ̀ ráńpẹ́. Àìsàn náà ló ṣe okùnfà ikú rẹ̀ tó sì jáde láyé lẹ́yẹ ọ̀ṣọ́kà. Ẹlòmíín tó tún jẹ́ gbajúgbajà òṣèré tíátà àti WAP TV òun ni Fẹ́mi Ògúnròmbí, ẹni tí ọ̀pọ̀ èèyàn mọ̀ sí Papa Ajasco. Ọjọ́ 14 oṣù kínní ọdún 2023 ni gbajúmọ̀ òṣèré tíátà Fẹ́mi Ògúnròmbí tí gbogbo ènìyàn mọ̀ sí Papa Ajasco ló jáde láyé. Papa Ajasco ló jẹ́ ìlúmọ̀ọ́ká onífíìmù àti eléré ìtàgé nítorí ipa tó kó nínú eré pápá Ajasco tí iléeṣẹ́ rẹ̀ tó gbé jáde kí Ọlọ́run kó foríjì yìí. Àgbà òṣèré míì lágboolé eré tíátà òun ni Mukaila Adédìgbà. Ní òwúrọ̀ ọjọ́ àbámẹ́ta ọjọ́ 13 oṣù karùn-ún ni ariwo ẹkún tún sọ ní agboolé eré tíátà Yorùbá nígbàtí gbajúmọ̀ òṣèrékùnrin ní Mukaila Adédìgbà tó ní òun ọ̀bá ara ayé ṣe mọ́ o, èrò ọ̀run ló kù tí òun ó máa bá kọwọ́ bọmi lálákejì. Kúnlé Afọ́d nínú àwọn àtẹ̀jáde kan tó fi sí ojú òpó Instagram rẹ̀ ló ti kéde ikú àgbà òṣèré náà. Ẹlòmíín tó tún jáde láyé lọ́dún 2023 nínú àwọn àgbà òṣèré òun ni Sunday Akínọlá. Àgbà òṣèré ni Sunday Akínọlá jẹ́, ó sì tún jẹ́ ìlúmọ̀ọ́ká. Ògo rẹ̀ bú jáde láàrin ọdún 1980 àti ọdún 1990 pẹ̀lú gbajúgbajà eré sinimá Ó ṣẹ̀ṣẹ̀ ṣèyí kọ́gbọ́n. Gbajúmọ̀ òṣèré tíátà Sunday Akínọlá tí ọ̀pọ̀ mọ̀ sí Bàbá Ṣèyí kọ́gbọ́n ó jáde láyé lẹ́ni 80 ọdún kí Ọlọ́run kó foríjì yìí. Ẹlòmíín tó tún jẹ́ àgbà òṣèré tó jáde láyé lọ́dún 2023 tó fẹ́ kásẹ̀ ńlẹ̀ yìí òun ni Olúfẹ́mi Adéyẹmí. Gbajúgbajà àti àgbà òṣèré tíátà Yorùbá òun ni Olúfẹ́mi Lawrence Adéyẹmí, ẹni tí ọ̀pọ̀ ènìyàn mọ̀ sí Ṣúàrà. Òun náà tún juwọ́ sí ilé ayé wípé ó dìgbà ó ṣe. Ó ní ọ̀run àgòyà. Ọjọ́ àìkú ọjọ́ 14 oṣù kẹsàn-án ọdún 2023 ni olóògbé náà ló jáde láyé gẹ́gẹ́ bí àtẹ̀jáde kan tí ọmọ rẹ̀ Adétóhùn Adéyẹmí tó fi léde. Kí Ọlọ́run kó foríjì àwọn àgbà òṣèré àti àwọn olórin
ní orílẹ̀-èdè Nàìjíríà tí wọ́n ti tẹrí gbaṣọ. Ẹ má gbàgbé láti bá wa subscribe kẹ́ ẹ sì bá wa fi ẹ̀bùn ọdún wa kẹ́ ẹ fi síbi join. Ẹ ṣé o, ọdún ayọ̀ la ó ṣe o. Ẹ jọ̀ọ́ ẹ bá subscribe tẹ̀mí dá ẹ lọ́wọ́ rárá nítorí tèmi ẹ bá subscribe.